BJP aphan kapahai ale lo don marli, non abangke ili keduk atum Karbi atumsi avi aphik ili charsi nang. Emena longri alongsi keche kebe aso atum nangkephlungji angring si non nangdotanglo. Pamtang apor ahut ta thekponlonglo, arleng ethe atum sitame lahai alam jongsi alanglitum tarlip pame mate eviction pu asonte ilitum non ason akesung avi aphik bu nangnedetji apotlo. Inglong aso atum rengdok rengni kedo longji aphansi nanglitum aphan arpu nangkepek-iklo. Nanglitum jongsi nelitum aphan nanglangle pulote komat aphansi nanglitum kelang lang? Keche kebe aso atum aphan lo ma nanglitum kelangpo? Kardom don marli, patumi hejong Jengkha along alam ke aputhak abangke nanglitum sitame social media along pen thekponlonglo, avi aphik kebu nang pu labangso alam aputhak abangsi neli ningje dampo, lasi neli channel alongsi subscribe kelang pote subscribe-ikpo pusi ning chethelo, non aphrang sitame mesen mesen video neli vanver thekji aphan. Lasi ilitum jongsi achu kachesong ahut pen jongsi ilitum jongsi eviction pu asonte labangso alam ke abangke non aphan ta nangklangklelo ba avedetpo. Non abangke ilitum lapusonsi avi aphik nangbu nanglo ili Karbi atum. Lasi ili longri dosetsi bang keche kebe atumsi ilitum aphansi nang-oinai mate ilitum aphan ke nangkephlungji angring si non nangthe tam mate nangthepik khangjanglo. Lasi kethe keding atum nanglitum kopi apotsi kedo joi ma, kedamtang ahut nanglitum rat aphan kachobai jongsi eviction ji pu pen pi apotsi eviction thekthedetlo? Nanglitum jongsi eviction etlo pu asonte labangso alam ke abangke non pu anta avedetpo pulo, non ason ilitum Karbi angbong lapuson avi aphik nangbu nangnedetji apotlo. Lasi neli ning duk mate neli ning kangpik labangso alam aputhaksi neli social media achatai along an labangso alam neli. Non kepho pen jongsi ako ilitum ingsamri pote non aphrang kopi tong kemanji ne, lake nangli neli ta chipu thekthe, ba rat ta pu thekthe. Lasi non aphrang ili Karbi atum rengdok rengni kedo longji aphansi nanglitum arleng kethe CEM, EM, MAC, MP lahai atum nanglitumsi menang alongri along monsam pen kedo longji aphansi nanglitum aphansi akhalo mate nanglitumsi klem nangpo ke lahai alam ke. Lasi nelitum nanglitum aphan arleng kethe pusitame nelitum nangpamanlo. Rat pen nanglitum aphan vote nangpi pensi nanglitum aphan nangpahailo, nangpadinglo. Ili Karbi atum, inglong aso atum rengdok rengni kedo longji aphansi nanglitum aphan arpu nangkepek-iklo. Nanglitum jongsi nelitum aphan nanglangle pulote komat aphansi nanglitum kelang lang? Keche kebe aso atum aphan lo ma nanglitum kelangpo? Mena alongri along lapuson ili Karbi aso atum aphan nangkachenek anta kalilang, nanglitum ako ladak pen eviction ji alam ke aphi alam lo, nanglitum bang aso aphansi inghon thurong. Ili Karbi atum ke labangso eviction ji aphan kachesongji aphan abangke emena alongri si abang keche aso atum ili Karbi atum aphansi nangkephlungji angring si nangdokoklo. Lasi ili ke, ili Karbi atumsi keche aso atum aphan kephlung kalisi ulta alangtumsi ilitum Karbi atum aphan ke nangkephlungji angring si dolo. Lasi ilitum kachesong abang jongsi ilitum pangtangte pote non aphrang ke non ason anchot ta kali, mo-an ke avi aphik pensi ilitum Karbi atum ke bu nang tahailo. Lasi ilitum Karbi akhei atum sungpiklang jongsi ilitum chesong pangtangte pote lapen si ning dukpik don marli, ilitum Karbi atum ko-ansi ning chepaningding lang ma lapen lu-onglo ili Karbi atum. Lasi abangke ilitum aphan avi aphik nangpabu setset ilitum ke thangta chuvi thekthe. Ili longri dosetsi ilitum abangke thangta chuvi thekthe. Lalo. Lasi kethe keding atum ta kopi apotsi lahei alam aputhak, alam ke aputhak ingsai pameme mate ingsai pame thekthedet ma? Nanglitum chijinso-ik-e ma mena ili Karbi hijan ba ili keduk jangre atum aphan kadokave lason lapuson akesung kepho pote nanglitum kethe keding atum nanglitum ning dukde ma mate nanglitum ili Karbi ok ivi isivet ta nanglitum kosonsi kedo theklo, lapuson akesung kepho pen nanglitum kechechakdunding kelangdunding nanglitum koson ko-an angdengsi nanglitum ning kangsam lo lahai alam ke aputhak. Lasi neli labangke kethe keding atum aphan neli ningje dam ingtung mate ning dukpik mate ning kangpik. Lasi labangso alam ke aputhak abangke ilitum jongsi chesong pangtangte pulote ilitum ke non ason non ephrang sitame lasonsi nangphobom ba nangmanbom ta hailo. Lasi ilitum abangke kachesong abang kenangsot. Lasi jakong horang kedo atum mate CEM, EM lahai atumsi ilitum aphan nangjapon nangpon, nanglitum ajakong kethe atum jongsi nangpaphrang ponpe pute ilitum ke chesong ta chesong jongjong ba chesong pakejoilo. Lasi nanglitumsi nangjap pon nangpo, nanglitumsi kedamtang along kachesong ahut pusitame kethe kiding atum la kachesong atum along jakong horang kipidunji kalisi areng ahu paksi ilitum a-Karbi atum aphan ke avi aphik nangpabutanglo. Lapusonsi ilitum Karbi atum ke nangduktanglo ban nangsungtanglo. Kapangtangdunji kalisi ulta si hala kachesong atum aphansi police kapachok ta ho. Laheihuisi ilitum aphan ke nang-oinai. Eviction ji ke aphi alamlo, lasi non ephrang ke ilitum kachesong abang kapangtang ke abang kenangsotlo. Lasi ilitum chesong nang, bidi sore do-an ason tame chethan pon nang. Eviction ji aphan kachesong anta nanglitum jakong kipidunji, bidi sore kipidunji kalisi areng ahu kapeso kedamtang ahut ta ari akeng lok bang lok, hospital ponset ponset, apran tame damrang damrang anlo. Lasi nanglitum bidi sore kipidunji kali, nanglitum ke areng ahu paksi paso thurong. Lasi neli ning oipik mate ning dukpik mate ning kangpik, lasi nanglitum arleng kethe atum le ingsai pamenon, jakong horang kedo atum le ingsai pamenon, nanglitum aphansi nelitum rat atum sitame ning chethelo. Lasi pini neli video abang ke la-an si kangtonlo. Lasi neli channel alongsi subscribe kelang pote subscribe dai mitha. Lasi pini video abang ke la-an si ington ponpo. Lasi dome thakme, kardom don marli de ho.